¿Alguna vez os habéis preguntado por qué los ratones tienen miedo de los gatos? Parece una pregunta tonta, pero hay mucha ciencia detrás de esto. Al parecer, los ratones no tienen miedo a los gatos en sí, tienen miedo a su saliva. En la saliva del gato se encuentra una sustancia llamada proteína urinaria mayor, o MAP, que causa miedo en los órganos sensoriales del ratón. El órgano de Jacobson, que es uno de los órganos que se encarga de percibir este estímulo, estos olores, estas feromonas, digamos que en cuanto huele la saliva del gato, avisa al ratón de un peligro inminente. Y es entonces cuando el ratón comienza a correr de una manera descontrolada o se queda paralizado de miedo. De manera que, mira, si quieres asustar a un ratón, ni siquiera tienes que tener a un gato. Es tan sencillo como coger una muestra de saliva de un gato y ponerlo en su madriguera. Automáticamente huirá por el olor de saliva del gato. Y no solamente esto, sino que los ratones comunes, también tienen miedo a la orina de la rata común. Curioso, ¿no? Curioso que ya no solamente tengan miedo de los gatos, sino de la sustancia que excretan las ratas comunes. Los ratones, como bien sabéis, siempre se han estado haciendo dibujos, leyendas, siempre han dicho que tienen miedo a los gatos, pero realmente no tienen miedo a los gatos, tienen miedo a la sustancia que hay en su saliva. Siempre se aprende algo nuevo, es lo que digo siempre, ¿no? Son cosas que nadie se dedica a investigar, o al menos muy poca gente, creo yo, y que no está de mal saber, para sorprender a vuestros amigos, para sorprender a quien queráis, porque es algo que casi nadie se toma la molestia de investigar. Los ratones no tienen miedo a los gatos, tienen miedo a su saliva.